Hei am Nationalarchiv befanne sech vill interessant Dokumenter, déi en historeschen Intérêt hunn. Si retracéieren d'Geschicht vun eisem Land an illustréieren den Ursprong dovunner, wisou eis Gesellschaft haut esou ass, wéi se ass. Aus dësem Grond ass et wichteg, dass mir dës Schätz och no baussen weisen an dem grousse Public zougänglech maachen. Dëst maache mir iwwer verschidde Weeër. Eis Archivdokumenter stinn all interesséierte Persounen, ewéi Chercheuren, Historiker, Ahnefuerscher oder awer och generell dem Public zur Consultatioun an eiser Salle de lecture zur Verfügung. Fir d'Archivmaterial esou zougänglech wéi méiglech ze maachen an an engems op déi grouss Varietéit vun Dokumenter opmierksam ze maachen, si mir am gaangen eis Fongen ze digitaliséieren. Dëst erlaabt eis, eng ganz Rei vun Dokumenter och iwwert den digitale Wee accessibel ze maachen. Soubal mir e Fong inventoriéiert hunn an dësen online accessibel ass, deele mir dem Public dëst op eisem Internetsite oder och iwwert eis sozial Netzwierker mat. Dëse Wee erméiglecht eis ënnert anerem och, de Public doriwwer ze informéieren, wéi eng Fonge bei eis konservéiert ginn. Doduerch dass d'Nationalarchiv vill ënnerschiddlech Dokumenter opbewaart, schaffe mir duerch themespezifesch Ausstellungen eenzel historesch Sujeten op. Dës visualiséiere mir dann un Hand vun Dokumenter aus eisen Depoten. Esou kommen d'Dokumenter, déi als Zäitzeie gëllen, aus hire Regaler an aus hire Këschten an d'Vitrinnen oder d'Rummen a kënne vum Visiteur bestaunt ginn. Och an eisem neie Gebai um Belval wëll d'Nationalarchiv seng temporär Ausstellunge weiderféieren. Duerch déi nei Chance, och eng permanent Ausstellung do kënnen en place ze setzen a pedagogesch Atelieren unzebidden, hu mir d'Méiglechkeet, eis Diversitéit un Archivdokumenter dem Public nach besser kënne virzestellen. Am Kader vun eisen Ausstellunge brénge mir ëmmer en dozougehéierende Katalog eraus. Awer och aner wëssenschaftlech oder historesch Publikatiounen zu ganz ënnerschiddlechen Theme gi vun eisen Experte verëffentlecht a kënne vu jidderengem bei eis am Nationalarchiv oder an enger Librairie kaf ginn. Fir déi, déi e Bléck hannert d'Kulisse vum Nationalarchiv wëlle geheien a méi wëlle gewuer ginn iwwert eis Aarbecht a Missiounen, bidde mir Visite guidéeën un. A klenge Gruppe ginn Interesséierter duerch eis Depote guidéiert, déi fir de Public normalerweis net zougänglech sinn. Si gi gewuer, wat eis Missioune sinn a wéi eist Archiv organiséiert an opgebaut ass. Mir weise besonnesch Dokumenter, déi mir an eisem Depoten halen, an d'Leit kënnen eis all hir Froen zum Fonctionnement vun eisem Archiv an zu den Dokumenter stellen. Fir dass awer och de Public iwwert eis Visite guidéeën eraus ka gewuer ginn, wéi en Archiv fonctionnéiert a wéi eng verschidde Beruffer et an eiser Verwaltung ginn, gi mir ënnert anerem och iwwert den audiovisuelle Wee en Abléck an eis Aarbecht an eis Missiounen. Duerch kuerz, informativ Videoen op de sozialen Netzwierker gëtt de Public gewuer, wéi eis alldeeglech Aarbecht am Ëmgang mat dësen historesch bedeitenden Dokumenter ausgesäit. Wéi Dir gesitt, valoriséiert d'Nationalarchiv op ganz verschidden Aart a Weisen seng Bestänn. D'Zil ass et net nëmmen, de Chercheuren, Studenten oder Historiker d'Archiv méi no ze bréngen, mee jidderengem ze weisen, wat fir interessant a spannend Dokumenter a Sujeten et bei eis ze entdecke ginn.